Hambai. Tini chwng oro o Sukram Lunga kami, abo Kairai bisi kwlaio, Mandai Bidhan Sabha Kendroni bisingo. Tini chini Bimal Babuni buma o swngcharno yakarwi thangkha. Sombaro bini maklai ni panda kwlaio. O maklai ni panda o, panda phai se kisa malai gana hinwi naisona hinwi phailai kha chwng. Chini yango chini se Mandai sub zonal ni vice chairman chini Sukram Babu tongo. Bono Nikhil, Nikhil kaisa bisi sio. Chini Namita tongo, Sudoino tongo. Tini oro phailaimani, abono, abo to achai khe thwina to nangnai. Tamo khe bini je buma bodoi 70 75 omo hai boyes wngkha, tei bupha to kwthang tongkho, bo 80 katotwi rok wngkhana. O swngcharno yakar kwlangkha buma, bini atta santi manthung, ang Ishwarni thani diyaio, bo bini pholano, Ishwar bini pholano yachak sukthung. Thwinai borok bo thwi thangkha, tongnai borok rok to kaham khe ma tongo. Bongni nukhungo bo Ishwar hamari kuplung khlai thung, jotono bini family ni borok no, tei bini takhuk bukhuk, buma bo thangkha, bupha tongo, tei bongni atio sojon rokno Kaitor yachak sukthung, Kaitor hamari kuplung khlai thung, hambai.